Ćao. Gdje si, sunce? Gdje si, srećo? Gdje si, mala? Šta radiš? Gdje si, libice? Gdje si, ljubavi, tatina? Gdje si? Gdje si, sunce, malo? Jel pričaš ti nešto, a? Češ da kažeš nešto meni? Jeli? Češ da kažeš nešto tati? Lepotica moja Maja. Gdje si, mala srećica, mala? Gdje si, sunce, ljubav tatina najveća? Gdje si, bre? Hej! Smiješ se? Može osmeh jedan za tatu? Može? Osmeh, hajmo! Ćao! To! Ma šta si rekla, tati? Ma šta si tati rekla, ble? Pa se tu plove leći, ble? Ha? Komuniciramo ti ja sa 3 mjeseca, jeli, ble? Ha? Hej! Ma šta kažeš, ble, žabo jedna? Ma šta kažeš, žabo jedna, ble? Hej! Ljubavi! Ljubavi! Srećice! Sunce